dernier roi crocodile. Une histoire des éditions Nathan, écrite par René Guichou et illustrée par Sigrid Martinez. En ce temps-là, les crocodiles étaient les rois de Bretagne. Un jour, le fils du roi crocodile s'en va à la chasse à la grenouille. Il se cache dans les roseaux qui bordent la longue plage de la baie, juste à côté du grand étang. Il guette. Il n'attend pas très longtemps. Voici une rainette qui vient chercher de l'eau à l'étang, sans aucun doute. Le prince prépare ses mâchoires. La grenouille se rapproche. Plus un geste. La voilà presque à ras de museau. Le prince la découvre. Merveilleuse, éblouissante, supersonique. Subjugué, le prince crocodile la laisse passer. « Bah, ce n'est pas grave, se dit-il. Je la mangerai une autre fois. » Et le lendemain, devinez qui traverse la plage en sautillant, en dansant, en pédalant sur un superbe vélo rouge. La petite grenouille, bien sûr. Le prince crocodile la voit, la regarde encore. Cette fois, c'est sûr, il va la croquer. Cac, cac, et hop. Eh bien non, le prince la laisse passer. Et soupire. Il est amoureux. Oui, amoureux. Il le crie et l'écrit partout. Le lendemain, quand la colonie grenouille apprend la nouvelle, c'est la catastrophe. On se moque du prince, on le nargue, on lui saute sur la carapace. Époque, époque, époque. Car les grenouilles n'épousent jamais les crocodiles. Le puissant roi des crocodiles fait appeler le prince. « Fils, lui dit-il, tu ne veux pas être ridicule jusqu'à la fin de tes jours? Alors, tu me croques cette grenouille, et plus vite que ça. » Le fils du roi fait mine d'obéir. Le soir même, il se dirige vers les dunes des grenouilles, lorsque soudain s'élève une grosse et terrible voix. C'est la voix du dragon de feu qui vit de l'autre côté des montagnes. Menaçant, il parle ainsi aux grenouilles. « Je suis votre nouveau roi. Tous les matins, je dévorerai l'une d'entre vous. C'est décidé. Quelqu'un n'est pas d'accord ?» Et là, dans le silence de la dune bretonne, on entend une voix qui dit « Moi ». Le dragon aperçoit le prince. « Et pourquoi donc, s'il te plaît, petit crocodile ridicule ?»« Parce que c'est moi qui vais dévorer une petite grenouille chaque matin, » affirme le jeune prince. « Quoi ?» fait le dragon, tellement surpris qu'il en allonge son long cou. Le crocodile en profite. Crac ! Il croque le cou du dragon. Le dragon éliminé, le prince crocodile rassure les grenouilles. Il n'est pas question qu'il les dévore. Jamais plus, ajoute-t-il, aucun crocodile ne croquera l'une d'entre vous, c'est promis. Puis, il s'en va. Un crocodile dévorant un dragon doit devenir le chef de son peuple. C'est écrit dans le grand livre des crocodiles. Quand il apprend la nouvelle du prince terrassant le dragon, le roi crocodile n'a pas le choix.
il confie le trône à son fils. Et le nouveau roi parle ainsi. « Crocodile, dit-il, nous partons pour un bon voyage. Je serai votre guide, nous allons découvrir de superbes et lumineux pays. » Sans plus attendre, il s'enfonce dans la mer de Bretagne, tous les crocodiles à sa suite. Direction l'Afrique. Depuis ce jour, les grenouilles sont devenues les reines de Bretagne. Et l'on raconte que la première d'entre elles qui devint reine, oui, celle au vélo rouge, passait de longs moments le soir à rêver au bord de la plage. Les plus hardis assurent même qu'elle murmurait parfois dans un soupir: « Oh, l'Afrique !» Mais l'on entend dire tant de choses en cette belle terre de Bretagne.